Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál prende sasán kontrabandu kontentór tolu husi diresaun fronteira Motael mai kapitál Dili ne'ebé halai sees husi autoridade fronteira. Iha loron 22 fulan Setembru tinan 2022, maizumenus tuku 10, Servisu Informasaun Polísia akompaña kamioneta tolu husi Motael mai Dili, ho sapa matríkulu DH 8514, 8436, no 38132, deskonfia tula sasán merkadoria, no hasees an hodi selu impostu ba autoridade fronteira Motael. Portavós PNTL Superintendente Xefe Armando Monteiro hateten, rezultadu kontajen ba kamioneta tolu ne'ebé tula sasán kontrabandu, iha pursentu 20 de'it mak tuir fatura ne'ebé selu impostu ba autoridade fronteira, no pursentu 80 mak presiza selu impostu ba Estadu. Ita-nia autoridade seguransa akompaña hafoin to'o mai iha kapitál iha Dili, ita halo apreensaun. Hafoin apreensaun, iha horisehik kedas mós Servisu Investigasaun Kriminál halo reuniaun urjente ida ba ita-nia autoridade servisu iha postu integradu iha liña fronteira ninian. No ohin dadeer-saan até agora daudaun, ita-nia Servisu Investigasaun Kriminál kontinua ho kareta-na'in, ho sasán-na'in, sasán ne'ebé mak horisehik halo apreensaun, halo kontajen, husi kontajen ida-ne'e, 20% tuir fatura ne'ebé mak be selu impostu ba ita-nia autoridade iha fronteira, no 80% sees an selu impostu ba Estadu. Hafoin prosesa kontajen, Servisu Investigasaun Kriminál sei aprezenta ba Ministériu Públiku iha loron 24 fulan Setembru ho prosesa tuir lei. Reportajen Adaza Vieira, Domingos Amaral, Televizaun Timor Post.